cov khoom xim qhab los yog tswv lag luam yuav tsum paub thiab nkag siab kom tau xwb li. Yuav tsum paub thiab nkag siab txog yus yam xim qhab ntawd kom tob tshaj plaws, thiaj ua rau yus los qhia tau qhov uas yuav pab thiab yuav daws teeb meem rau lwm leej lwm tus ntawd xwb li. Nyuag tus yam yooj yim no, tus tib neeg uas hnub no nws tab tom muaj npa ham muaj pob muaj hiav ua rau ntsej muag tsis zoo nkauj. Hnub no koj yog tus tswv koj yuav tsum paub tias koj yam xim qhab tsim los mus kho pob kho hiav, tsim los ntawm yam tshuaj ntsuab twg kho pob, yam tshuaj ntsuab twg kho hiav, thiaj ua rau lawv nkag siab tau tias koj yam xim qhab no muaj pes tsawg hom tshuaj nyob hauv, muaj pes tsawg yam uas yuav los pab kho qhov twg thiab kho qhov twg. Koj yuav tsum paub kom tau ntawd. Thaum ntawd tuaj lawm koj yuav tsum paub tias, los koj yuav tsum los nrhiav xam hej tias tus neeg uas muaj pob muaj hiav nws kawj los ntawm qhov twg los, nws lub hauv paus yog tshwm sim qhov twg los, tshwm sim los ntawm txoj kev noj txoj kev siv ntaub tsav ntau yam, siv peeb siv khe mis ntaub tsav ntau yam, thiaj ua rau tshwm sim nws qhov teeb meem ntawd tuaj. Hnub no koj yog tus tswv, koj yog tus caub khoom, koj yuav tsum muaj kev paub thiab nkag siab kom tau li ntawd, thiaj ua rau koj qhia tau lawv qhov teeb meem, thiaj ua rau koj qhia tau lawv qhov npa ham, qhia tau lawv qhov xam hej uas lawv toob kas kom zoo nkauj. Koj nkag siab tau ntawd koj qhia ces koj qhia tau ces lawv thiaj los mus fo kas txog koj qhov tshuaj. Koj qhia tau lawv qhov xam hej tias koj yuav tsum daws li no, koj yuav tsum kho li no, koj yam pob yam hiav no tshwm sim los ntawm yam twg los, thiaj ua rau lawv nkag siab thiab lawv ras txog lawv paub txog ces thiaj ua rau lawv yuav los mus yuav yam xim qhab ntawm koj. Thaum uas koj qhia tau lawv nkag siab ces lawv thiaj tias koj puas muaj xim qhab, los yog koj puas muaj yam tshuaj yuav los kho, koj puas muaj yam yuav los pab, koj puas muaj yam yuav los daws. Thaum uas lawv yuav los nug koj ntawd ces txawm nqi siab thiab nqi kim nqi zoo li cas los lawv yuav tsum yuav vim yog lawv xav tau qhov kom zoo sai tshaj plaws, lawv xav kom tau qhov uas siv lawm pom phom sai tshaj plaws. Tib neeg txoj kev xav zoo li ntawd, txawm yuav siab thiab yuav kim los tsis tib, tsuas yog kho tau thiab zoo li ntawd xwb. Ces lawv tuaj mus fo kas yuav xim qhab ntawm koj. Txoj kev ua lag ua luam, txoj kev khwv noj khwv haus nco qab ntsoov yuav tsum paub kom tau li ntawd. Koj yog tus tswv, koj yog tus uas caub khoom muag los xij, koj yuav tsum nco qab thiab nkag siab kom tau yam xim qhab ntawd kom tob thiab paub txog thiaj yuav qhia tau rau lwm leej lwm tus lawv coj los siv coj los kho lawv qhov teeb meem, thiaj ua rau koj tau muag zoo. Hnub no koj yog ib tug nyiam kev kawm nrhiav kev qhia, nco qab ntsoov los mus koom kuv Xeev Vam tau. Ua tsaug ntau.